Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa salatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang mana niat kita, tujuan kita mudah-mudahan kegiatan majelis zikir, majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita seberataan pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain sampai halaman 17. Ila an qala fa in ata'nakum fima yuradu minhunna fala tabghu ay tatlubu alaihinna sabila ay tariqan ila darbihinna. Dan apabila para istri itu sudah taat, apabila istri itu sudah ampih nusyuz, ampih membangkang dan taat pada suami, fima yuradu minhunna, dari apa-apa yang dimaui dari mereka, yaitu taat lagi lawan suami, maasi, fala tabghu ay tatlubu, maka jangan lagi kalian para suami alaihinna sabila ay tariqan ila darbihim, jangan lagi kalian para suami mencari-cari alasan untuk memukul istri tersebut. Pertemuan sebelumnya kan kita membaca apabila seorang istri nusyuz. Apa nusyuz? Melawan, wani lawan laki, main tangan kah dan sebagainya, tulak pada rumah kada bepadahan, apalagi na'udzubillah selingkuh kah, contoh lawan lakian. Ketika mana istri itu nusyuz, maka ada langkah-langkah yang dipadahkan Allah. Pertama, nasihati. Kedua, pisah ranjang, jangan guring bersama. Ketiga, dipukul biniannya. Apabila setelah dilakukan langkah-langkah ini, fa in ata'nakum, kemudian sang istri taat, insaf, taubat, ampih sudah berkelakuan, berjanji kada hendak mengulanginya, fala tabghu alaihinna sabila, maka kalian para suami, ujar Allah Ta'ala, jangan lagi mencari alasan hendak menampiling, menampar, memukul. Karena pukulan itu diperbolehkan kalau bujur-bujur membangkang. Kalau sudah taubat taat, jangan lagi main tangan. Ka'an tuwabbikhuhunna ala ma madha fayanjarul amru ila dharbi wa ya'udul khisam. Contoh gambaran suami itu mencari-cari pulang alasan supaya boleh menampar, padahal bini sudah insaf taubat, suaminya jahat, mencari-cari alasan pulang. Contohnya suami taubih, mengungkit-ngungkit lagi kesalahan bini nang tadahulu. Bini sudah insaf nih, bapada kada lagi ulun kaai melawan, kada lagi keluar rumah kada beizin, ulun taat sudah, ulun takutan dengan ancaman neraka dan yang lain. Bagus dah bini. Tapi di dalam perjalanannya setelah bini taubat, nang laki mengungkit-ungkit kesalahan bini pulang, kada boleh tuh. Sudah 2 bulan taubat baik, dah bini genah, nang laki pulang mengungkit. Ikam nih bahari, ingatlah ketahuanku, bechattingan lawan lakian itu mantan ikam.
Ikam nih semalam tuh nang mau laku sarik, taulah keluar rumah kada bapadahan. Bulet jam 10 malam ke mana ikam? Padahal kan sudah taubat ini ampih. Diungkit-ungkit pulang, disalah-salahkan kesalahan masa lalunya. Sehingga fayanjarrul amru ila darbi wa ya'udul khisab. Gara-gara diungkit pula, lalu terjadilah pertengkaran bahasa yang ujung-ujungnya sampai ada pukulan fisik pulang gara-gara nang laki tadi mengungkit lagi. Nah, ini maksud Allah Ta'ala fala tabghu alaihinna sabila. Kalau istrimu sudah taubat insaf, jangan lagi mencari masalah. Bali ja'alu maka minhunna ka'allam yakun. Tetapi jadikan kesalahan bini nang masa lalu tuh seakan-akan kada pernah terjadi. Kayak itu seharusnya. Ij'alu makana minhunna ka'allam yakun. Jadikan masa lalu istri nang ketika membangkang itu, perbuatan-perbuatan istri ketika membangkang, keluar rumah kada beizin atau berhubungan laki-laki lain, jadikan itu seakan kada pernah terjadi. Pian sebagai suami beri kesan pada bini, pian kada ingat lalu kejadian itu. Nah, itu maksud Allah Ta'ala. Kalau memang istri sudah taubat. Fa inna ta'iba minadz-dzambi kaman la dzambalah. Karena orang yang taubat dari sebuah dosa itu seakan-akan tidak berbuat dosa lagi. Jangan diungkit pulang. Tapi biasanya yang ketujuh mengungkit kesalahan lakian gak binian. Lakian gak binian? Binian. Kita jarang bahwa pandir tuh jarang lakian tuh kada ketujuh, banyak pandir kada ketujuh. Kada ketujuh bemamai bejam-jam tuh lakian simpel, ranguti sekali bawa guring. Clear kalau lakian sangkal. Kayak itulah lakian. Kalau ada lakian bemamai bejam-jam bebuih muntung tuh suruh berdastar lakian. Biasanya pada fakta lapangan binian nang ketujuh mengungkit. Oke, seorang suami pernah berbuat salah karena nangaran manusia itu mahalul khata' wan nisyan, tempatnya salah, tempatnya tergelincir. Dahulu nang laki pernah salah berkomunikasi dengan perempuan lain, janda kah contohnya. Katahuan nang bini bechattingan di WA lawan janda, berkirim lope-lope. Janda laki ampe sudah ulun ganti nomor, ulun khilaf. Demi rumah tangga kita, demi anak-anak ulun kada lagi kayak itu, taubat jarnang laki. Selesai. Berjalan berbulan-bulan, ada pulang pemicu masalah lain. Entah baras latiis. Ketika ada pertengkaran bab lain, terkadang nang binian mengungkit masalah nang kada sinkron, masalah nang kada ada kaitannya lawan tiis baras, diungkit pulang kisah tentang bechattingan janda nang bahari. Tapi insya Allah itu lain bebinian buah duhat. Itu nang bebinian nang di luar sana jauh di Argentina. Nah, itu kebiasaan umum malah binian nang ketujuh mengangkat kesalahan bahari. Intinya kada baik, kada bagus dalam berumah tangga itu, baik suami, baik istri mengungkit-ungkit kesalahan lama nang sudah insaf pelakunya, baik suami atau istri pelakunya. Jangan diungkit lagi kesalahan lama. Jangan diingat. Ij'alu makana minhunna ka'allam yakun. Jadikan kesalahan masa lalunya seakan tidak ada. Karena ini rumus agar rumah tangga bertahan tetap harmonis. Ini rumusan agar rumah tangga tuh kada hambar. Kesalahan masa lalu tuh jangan diungkit lagi. Karena mungkin bahari sang suami ini jarang tersentuh siraman rohani. Sedangkan wahini sudah menjadi anak majelis. Bukan disiram lagi barandam kepada rohani. Bahari jangan lagi diungkit kisah lawas. Jangan diungkit. Terkadang saking kuatnya memori bebinian itu,
rincian kesalahan bahari itu ya ingat. Pian ingatlah 8 tahun yang lewat, bulan Februari, tanggal 7, jam 9 malam, lewat 7 menit. Ketika itu rintik hujan. Ketika itu hanya 4 hari kucing kita mati. Sampai detail-detailnya tuh disebut. Ketika mana kita datang Basaruan jam 8-nya, bahaul di 3 buah rumah sebelah rumah kita. Nang mana malam itu ulun lagi bemasak nasi goreng. Saat itu ketahuan ulun pian melek Facebook janda. Sampai sedetail mungkin memori binian tuh ingat kada. Dahsyatnya bebinian, tapi lain binian Tuhan. Jangan diungkit kesalahan lama tuh. Amun hendak rumah tangga tuh harmonis. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man sabara ala khuluqi zaujatihi, a'tahu Allah Ta'ala mitla ma'ata Ayyub alaihissalam min al-ajri wa thawab." Nah, ini seperti riwayat yang pernah dibaca. Suami manapun yang mau sabar menghadapi perangai istrinya, maka suami tersebut diberi pahala oleh Allah sebesar yang Allah beri pada Nabi Ayyub alaihissalam. Suami manapun yang mau sabar menghadapi perangai buruk bini, sabar terus. Kada hendak melawani, sabar terus. Bukannya kita nih lemah, mampu laki yang tuh melawan itu mampu, siapa kada mampu? Tangan taganal kita, otot tak banyak kita lakian lah, buka talaju kita, angkat taharat kita, bukan kada mampu kita melawani, tapi akal kita membimbing untuk kada melawani. Bukan kita kada wani, kada hendak bakalahi. Sabar ketika mana istri berbuat nang kada-kada tuh, melawan, membingkas. Kita sabar, maka niscaya Allah memberi pada kita para suami pahala sebesar yang Allah beri pada Nabi Ayyub ketika mana diuji oleh Allah. Ada kelanjutannya hadis nih, waman sabarat ala khuluqi zaujiha, a'taha Allah Ta'ala ajra man qutila fisabilillahi Ta'ala. Dan istri manapun yang sabar menghadapi perangai suami. Nah, biniannya pulang. Istri manapun yang sabar menghadapi perangai suaminya, a'taha Allah Ta'ala ajra man qutila fisabilillahi Ta'ala. Niscaya Allah berikan pada istri sabar tersebut pahala bagi orang yang mati syahid di jalan Allah. Nah, pian pulang para babinian, ketika beisi suami bakalakuan, banyak sabar juga, jangan dimuntungi. Jangan tapi banyak laki pian tuh dimuntungi muyaknya. Suami itulah ketika datang bekerja setengah hari begawi, balik ke rumah, ketika masuk rumah itu istri itu kalau bisa jangan dimuntungi dulu laki. Apalagi ketika hanya balik rumah sudah dibebankan gawian-gawian. Hanya setengah hari laki itu begawi, hanya bebayar batis kanan masuk rumah, galon habis. Beban sudah. Artinya lah kasih itu karakan galon. Gas habis. Gincu ulun patah. Pancilah tumbus. Hanya bebayar batis kanan masuk rumah sudah diberi beban pikiran. Jangan. Tenangkan inya dulu. Lihatakan suami. Pian layani kedosa bepandir senyuman aja sebagai istri. Sidin duduk, tawari satu kalimat, pian hendak minumkah? Yang mana kadada pembebanan dalam pandiran pian sebagai istri. Damaikan nuraninya, damaikan akalnya nang terkuras uyuh dalam kerjaan. Karena kalau sudah maghrib isya, hanya kisahkan apa nang kurang dari rumah, gas lah habis, galon lah.
tiis, ginculah patah, pupurlah terbalik, minyaklah miris, ataplah tumbus, kucinglah mati, dan aneka macam problem-problem rumah tangga lainnya. Setelah ini sudah tenang, damai, letihnya hilang dalam bekerja, maka itu istri nang ideal. Jangan dibebankan akal dan pikirannya yang terkuras uyuh begawi. Istri manapun yang sabar menghadapi perangai buruk suaminya, Allah beri pahala bagaikan orang yang mati syahid. Lawan pulang kalau suami pian itu, ini nasihat untuk para istri umum. Apabila suami pian mempunyai hobi, jangan diganggu. Selama hobinya itu baik, mubah. Ada para suami sudah berkeluarga masih hobi main kelayangan. Pernah lah pian melihat? Banyak ngaran hobi. Berkelayangan padahal sudah menikah 5 tahun. Jangan diganggu pian para istri, jangan dimuntungi. Itu hiburan, penghilang stres baginya. Jangan kayak nang viral di video dipatahi kelayangan laki. Bebaya hanya maulah laki patahinya. Patah hati nang laki, bukan patah di kelayangan aja itu. Hobinya. Untung hobinya bagus. Cobanya hobi main binian, mawarung. Baik berkelayangan. Manfaat menghilang stres. Ada juga para suami sudah berumah tangga hobi main Tamiya. Tahu Tamiya lah ya? Mobil-mobil yang halus nang berbaterai 2 buting nang laju di sirkuit tuh. Ada banyak lakian nang kayak itu. MKKB masa kecil kurang bahagia. Hobinya memulai jinamo, melilit ini, memasangi bempar ini, set jadinya bersirkuitan. Jangan diganggu, jangan dimuntungi, biarkan inya menghilangkan stres dengan itu. Daripadanya hobi mawar, baiknya kayak itu. Ada para suami hobi apa? Hobi sunmori. Begal kendaraan, kujuk-kujuk, jangan diganggu. Itu kenikmatan bagi para lelaki. Gosok-gosok, dibersihi kendaraannya hari-hari. Itu kenikmatan tersendiri bagi para lakian kadang. Jangan diganggu, untung hobinya itu daripada tadi mewarung. Lain hanya kalau hobi nang laki ini malah lain. Kayak apa contoh hobinya malah lain? Hobi contohnya main TV, orang mandi di sungai, tagur, ada bujur nenek. Atau hobi mamantol, mencucuk 10 bayar 5, tagur makan haramnya. Membunguli paman pontol gini hendak mencari rezeki dibunguli. Kalau hobinya nang baik-baik aja mubah, itu kesenangan tersendiri, jangan dimuntungi para istri. Lihat apa? Suami hobi main bola, biarkan. Marah tepelengkor lintutnya. Yang penting itu kadang merugikan bagi orang banyak dan bukan maksiat. Istri manapun yang sabar menghadapi perangai suami, maka Allah berikan pada istri tadi pahala bagai mati syahid. Nah selanjutnya dengarkan nih. Waman dolamat, kelanjutan hadis. Waman dolamat zaujaha wa kallafathu ma la yutiq. Dan istri manapun yang menzalimi suaminya serta membebankan satu pekerjaan yang suami kadang mampu mengerjakan. Wa adathu, dan istri manapun yang mengganggu suami dengan pamuntungannya. La'anat hal malaikatur rahmah, maka malaikat rahmat melaknat istri tersebut. Wa malaikatul adab, begitu pula malaikat adab pun melaknat istri tersebut. Istri manapun yang mendolimi suami. Kayak apa mendolimi suami? Banyak.
Mohon maaf, babinian itu katujuh playing victim. Selalu berperan sebagai korban di mana-mana. Nang kayak inya terus nang paling disakiti, padahal inya lebih rancak menyakiti perasaan suami. Tapi itulah tabiat binian mulai bahari. Sekali aja suami berbuat salah, kebaikan-kebaikan suami yang bertahun-tahun tuh nang kayak kededak hilang. Iya kada? Jangan takutan biar mak iya kan. Kayak itu kadang fenomena rumah tangga tuh. Sikap istri pada suami itu. Makanya jar Sayyidina Ali, yatadallamna wa hunna zalimat. Para perempuan itu yatadallamna, banyak yang selalu bermain seakan mereka lah yang paling disakiti. Mereka paling rancak dizalimi. Wa hunna zalimat. Padahal jar Sayyidina Ali, mereka tuh lebih rancak menyakiti para lelaki dan kada sadar. Biasanya tuh dalam rumah tangga, hakun ya suami itu bekalah. Dalam macam-macam hal kadang banyak suami itu bekalah, tapi nak istri itu seakan kada sadar itu. HP bini larang, iPhone terbaru. Hakun nang laki pakai HP nang rangat buruk, jangkrik bunyinya. Demi apa? Membahagiakan bini. Bakalah sudah mau menurunkan standarnya biar nang bini itu bahagia. Mau uyuh untuk mencarikan rezeki apa nang dikehendaki bini dikabulkan. Berjalan bertahun-tahun kayak itu terus. Nang bini HP iPhone, nang laki HP Xiaomi. Buruk habulang. Mana dicas kadang masuk kadang kada. Terus ketika sekali aja suami berbuat salah, hilang kebaikan suami berataan. Samingguan kada dipandiri. Nah, tapi ini lain binian duha. Ini gambaran di luar. Perempuan manapun yang mendolimi suaminya, wa kallafathu ma la yutik, dan membebankan pada suami itu gawian nang inya kada mampu, suaminya kada mampu. Abahnya mun kawan pian manurih dari imbah subuh sampai maghrib. Sakira apa penghasilan kita berbanyak, ulun banyak nah anak ditukar. Skincare. Inilah itulah. Pian begawi imbah basubuh sampai maghrib hanya rebulik bajuhur basar di padang parah aja. Disuruh laki kayak itu, kallafathu ma la yutik. Nang laki pula inggi kapintaran nang laki ini juga. Jadi sapi perah. Binian nang kayak ini jar Nabi, wa adathu, kemudian nang bini mengganggu laki, menyambat-nyambati. Pian ni parut sing lamakan. Kepala besulah. Untung pian ni jadi laki ulun-ulun hakun. Itu mengganggu hati laki itu. Sudah kada tapi panduitan, parut offset, mata kaur, gigi patah, bakantut bau. Adathu, mengganggu perasaan suami. La'anatha al-malaikah, la'anatha malaikatur rahmah wa malaikatul adab. Perempuan yang kayak ini jar Nabi, malaikat rahmat, malaikat adab, malaknat babinian nang kayak ini. Memuntungi laki nang kada baik. Menyambati laki itu model kada berpikir, dikiranya laki itu batu kok, laki pun berperasaan. Bujurainya kada tertangis, bujurai kada menunjukkan ekspresi sedih, tapi hatinya tuh hancur, tercabik-cabik, tertusuk-tusuk, sudah tercabik tertusuk ditaburi garam olehmu. Oh my padeh. Kada ditunjukkan dari luarnya tapi sakit. Adatha bilisaniha, adathu bilisaniha, diganggu dengan pandiran pemuntungan. Abahnya nih aja sambil betapas sang bini menyambati. Pangulir banar begawi, padahal sudah begawi. Inilah itulah pemuntungan kada beranai, gerunum-gerunum nang bini ini, halolong-halolong.
terganggu perasaan laki, walau kada kelihatan dari luarnya, tapi hatinya tercabik-cabik. Jangan pian kira lakian ini batu, kami pun punya perasaan. Ada juga bagian lunak dalam diri kami itu. Buktinya banyak laki yang nonton India sampai tertangis. Ya, jangan diganggu. Selanjutnya, waman sabarat ala adiyati zaujiha, istri manapun yang sabar atas gangguan suaminya. Nah, suaminya pulang nakal, suaminya pulang pamuntungan kada berem, memuntungi bini. Waman sabarat ala adiyati zaujiha, istri manapun yang sabar atas gangguan suaminya, a'tahallahu ta'ala thawaba Asiyata wa Maryam binti Imran, maka niscaya Allah berikan pada istri sabar tersebut pahala Asiyah istri Fir'aun dan Siti Maryam binti Imran ibundanya Nabi Isa alaihi assalam. Kalau mau istri itu sabar menghadapi gangguan suami. Tapi jarang lakian tuh memuntungi bini itu jarang. Untung juga ikam ini bisa laki aku nang gagah kayak ini, parut sikpek, awak putih. Ikam nih apa ada banyak bini yang di luar sana hendak lawan aku. Jangan sekali-kali sebagai suami membandingkan istrimu dengan wanita lain di luar rumah. Sakitnya minta ampun binian tuh. Iya kada binian? Itu konsep dalam berumah tangga tuh. Sebagai suami jangan sekalipun pian pernah terucap di hadapan istri membanding-bandingkan istri di rumah dengan wanita lain di luar sana atau wanita dalam televisi yang pian tonton. Sakitnya minta ampun binian tuh. Apalagi memuntungi bini, untung juga kan bisi laki kayak aku. Di luar sana banyak nambah antri lawan aku, mantanku juga 15. Untung aku hakunnya lawan ikam nih. Manakahi sudah, bagawi sudah. Ikam kayak inilah lawan aku. Walaupun dalam pertengkaran jangan sekalipun pian sebagai laki-laki mengucap kalimat-kalimat perbandingan antara ia dengan wanita lain di luar. 20 tahun lukanya itu kada hilang. Karena binian itu halus perasaan. Pian sebagai laki-laki harus gentleman. Jadilah laki-laki sejati. Kalaupun dalam bertengkar jangan membanding-bandingkannya dengan wanita lain. Apalagi mengungkit-ungkit mantan. Jakarta aku kawin dengan mantanku aja. Kira-kira lebih baiknya daripada ikam. Oh mah. Itu langsung jabini itu mencari tali bunuh diri ya. Jangan dibandingkanlah. Jaga pemuntungan kita terhadap bini itu. Jangan sampai membandingkan inya lawan wanita lain. Sakitnya minta ampun. Kalau kita lakian dibandingkan dengan laki-laki lain itu sakit, tapi kalau kita sabar. Bini kita tuh membandingkan kita dengan laki-laki lain. Wah abahnya, coba pangikam kayak lakinya Ratna aja contohnya. Lakinya Ratna tuh bagus, bagawi, ini itu. Ikam nih makan guring wara. Kita dibandingkan dengan suami orang lain. Kita lakian sakit, tapi kadang memaklumi karena memang kitanya makan guring terus. Dan itu kalau kita lupakan, kalau kita hilangkan, nyaman, lakian itu move on itu cepat. Pak move on lah. Pulih kembali itu nyaman. Tapi kalau binian diucapi dibandingkan dengan wanita lain 30 tahun sampai ke kuburnya ingat. Jangan sampai begitu. Kalau ternyata ada suami yang kayak itu biniannya, sabarlah pian. Arit dan kalau mau sabar tadi Allah beri pahala bagi pian para istri sebagaimana pahalanya Asiyah binti Muzahim istri Fir'aun. Bagaimana dahsyatnya disiksa Asiyah binti Muzahim istri Fir'aun, dan pahala yang dahsyat kesabaran itu tadi Allah beri pada pian dua para istri kalau mau sabar kepada pemuntungan laki. Begitu pula pahala Siti Maryam binti Imran ibunda Nabi Isa alaihi salam. Kada fil Jawahir li Samarqandi, ini sebagaimana dinukil dalam kitab Al-Jawahir karangan Imam As-Samarqandi.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam selanjutnya, ayyumma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Rasulullah bersabda, wanita manapun yang meninggal dunia wa zawjuha anha radin, sedangkan suaminya ridha terhadap istri yang meninggal tadi, ikhlas, terpuaskan semasa pelayanan hidupnya, dakhalatil jannah, maka istri yang kayak itu akan masuk surga aja Nabi. Suami istri nih berjalan bertahun-tahun berumah tangga, tadahulu bini meninggal, tadahulu bini wafat. Ketika mana istrinya wafat, sang suami itu ridha, mengakui bahwa pelayanan istri selama hidup itu sangat teramat luar biasa menyenangkan hati suami, sehingga suaminya sedih ditinggal wafat dan ridha, terpuaskan pelayanan ketika masih hidup si istri nangka itu ketika wafat dakhalatil jannah, masuk surga jannah. Ketika mana inya meninggal si istri, sedih suami, kemana lagi aku mencari wanita sepertimu? Mencari wanita sepertimu bagaikan mencari sebilah jarum di atas tumpukan jerami, sambil menangis pinggir kuburan. Oh mantap kisah itu, kayak telam. Sedih karena merasa terpuaskan, pelayanan hidupnya tuh luar biasa tuh nah. Binian kayak itu masuk surga aja nanti. Adapun ketika seorang istri mati, nang laki bersyukur. Mati sudah setannya. Nah itu diragukan nasib bini itu kayak apa ada di akhirat. Ketika nang bini mati, nang laki merasa lepas keluar dari penjara. Ya Allah, begitu nikmatnya yang engkau berikan hari ini. Saya terlepas dari belenggu dan rantai yang menjerat. Gantikan dengan yang lebih baik ya Allah. Nah itu kita kada tahu kayak nasib binian tuh kan setelah meninggal. Nang laki malah bersyukur inya mati. Oh ini gawat ya. Artinya selama ini bertahun-tahun dalam berumah tangga, nang laki itu terdolimi, tersakiti, cuman menahan ma'arif. Tapi kalau istri meninggal, suami itu sedih. Di satu sisi sangat terpuaskan dengan pelayanan semasa hidupnya. Ini jar Nabi dakhalatil jannah, masuk dalam surga. Ay ma'asabikin, masuk surganya besertaan tapa umbai lawan orang-orang yang didahulukan masuk surga. Ay ma'aityaniha bibaqiyatil ma'murat wa tajannubil manhiyat, masuk surga binian tadi yang ketika meninggal suaminya puas, ridho, pelayanan semasa hidup, dengan syarat binian tadi ketika meninggal semasa hidup pun menggauhi yang fardu, menjauhi yang haram, menjadi ulama. Artinya menggauhi perintah agama, bukan cuma bisa melayani suami, tapi sembahyangnya juga dijaga, puasanya dijaga, yang wajib-wajib digawi, yang haram dijauhi. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah wal Hakim an Ummi Salamah, diriwayatkan Imam Tirmidzi dan Imam Ibnu Majah serta Imam Hakim dari riwayat Ummu Salamah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, riwayat lain Nabi bersabda, idza sallatil mar'atu khamsaha, ay al-maktubatil khamsi, apabila seorang wanita mengerjakan salat 5 waktunya, wa shamat syahraha, ay Ramadan ghair ayyamil haid wan nifas in kana, setelah salat 5 waktunya berpuasa di dalam bulan Ramadan, wa hafizat farjaha ay min wati ghairi haliliha, dan inya menjaga kemaluannya dari bersenggama dengan laki-laki lain selain suaminya, wa ata'at zaujaha, dan inya taat pada suaminya fi ghairi maksiyah, selain pada kemaksiatan, qila laha, akan dikatakan pada wanita tersebut hari kiamat,
udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Silakan engkau wahai perempuan masuk dalam surga melalui pintu nang pian sorang pilih, pian sorang kehendaki. Apabila ajar Nabi pertama bebinian salatil mar'atu khamsaha, menggawi salat 5 waktu yang fardu, yang wajib. Wasamat syahraha, berpuasa di bulan Ramadan. Ketika haid kada puasa tapi diqadha setelahnya. Ketika nifas kada puasa tapi diqadha setelah suci Ramadannya. Sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan. Yang ketiga, hafizat farjaha, kada berselingkuh, kada bersenggama dengan laki-laki lain selain suaminya aja. Yang keempat, ata'at zaujaha, taat dengan suami, patuh dengan suami. Ini aja kalau dipenuhi oleh perempuan, kilalah hari kiamat akan dipanggil binian itu, udkhulil jannata, silakan wahai perempuan masuk surga, min ayyi abwabil jannati syi'ti, dari pintu surga manapun yang engkau kehendaki. Nah, ikam pilih seorang masuk surga ikam. Sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, jaga kemaluan, taati suami. 4 jenis jar Nabi kalau digawi binian masuk surga nyaman binian deh. Melakian banyak syaratnya. Coba perhatikan sembahyang 5 waktu saja. Yang sunnah-sunnah, tarawih, witir, duha, ba'diyah, qabliyah itu kada disebut oleh Nabi. Menjaga nang 5 waktu saja binian. Penting. Shamat syahraha, puasa Ramadan juga digawi. Puasa sunnah Kamis, Senin, 10 Muharram, Asyura, puasa sunnah Arafah dan yang lain. Kadusa itu lu pikirkan. Ramadan ja tubuli. Kalau haid bayari hutang puasa. Kalau nifas melahirkan ketika Ramadan bayari imbah suci. Itu perhatikan. Yang ketiga jangan selingkuh. Dan ini rata-rata binian menjaga kemaluannya kada dipakai laki-laki yang lain, cuma untuk suaminya. Yang keempat, taati suami. Selama ketaatan itu dalam yang baik, bukan taat ketika suami menyuruh minum bir bintang. Nah, itu jangan ditaati, menyuruh maksiat. Mentaati dalam perkara mubah atau yang baik. 4 ini gin digawi binian jar Nabi hari kiamat di kiau binian tuh silakan ikam masuk surga dari pintu manapun ikam kehendaki. Nyamannya binian. Kada ada hadits nang bentuk mirip kayak ini kesan lakian tuh kada ada. Kada ada riwayat apabila seorang suami sholat 5 waktunya, puasa Ramadannya, menjaga kemaluannya, taat pada istrinya, maka dikatakan pada suami tadi masuk surga dari pintu manapun yang inya kehendaki. Kadida. Hanya untuk binian ini jalan tol kesan binian. Nyaman jadi binian. Hendaklah pian lakian jadi binian. Jangan pian sudah jadi lakian. Nah, ini luar biasa. Asa diperhatikan oleh binian. 4 buting. Tulis di dinding rumah. Hadits ini supaya ingat terus. Wa dzalika lil ikrami laha. Rawahul Imam Ahmad. Itu adalah bentuk penghormatan bagi perempuan tersebut nang megawi akan 4 hal tadi. Wajaat imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan pertemuan selanjutnya.